Lau Afioga, po o taulimaina e le Tulaga Faaupufai se tou kopi tusitusia o le faaiuga o le Faamasinoga. Na silasila i po o le a se tou gaioiga e fai ai pe i se isi tulaga e faatino. O lea matou te faatali i se matou kopi e aumai e le matou loia. Ou te le i faitau e ala. Ia vagana mea ia ou te faitau ai i nusipepa. Manaia ia nai mea ia e aumai i nusipepa. Ia se manu foi la le Observer. Faafetai lava i le Observer aua o mea ia ou te faitau ai. O la foi e faitau ai tagata. E manaia la le mea lea na ou faitau ai ananafi i le tulaga lea ua tautino mai o le mo se tasi o la e sau i totonu o le faaiuga. La e faamatala ai le mea lea e 3 vaiaso. 3 masina. Ha? 3 masina. O le 3 masina o lafi i ia Ia Sam. Sam. Ma lona toalua. Ma lona, ma le niece o lona toalua. Ma le niece. Le faalafi i. Ae na, na alu atu ia le tatou Palemia faalafi ai i ina ma totogi le, ma totogi uma lava taimi lenei. Ia, a manatua la, uma loa lena, totogi i le, i le siaki a le, a le a foi a le Maota o Samoa. Maota o Samoa, le kamupani lea a le alii Palemia. Ia, ona faasola ese mai lea i i, ave lea i uta mo faamatalaga ia sa fai. Nofo ai i le i tai Tiavi i le fale o le Afioga Fo. A, a faamatalaga ia sa faasalalau lava i lena taimi. Toe aumai ai i ina, sola, faasolo mai ai i ina. Toe faalafi i i le, i le a foi le Fogafaleolo i le Ofisa o le Fofoga Fetalai, Ofisa o Loia. O i lea na maua ai e leoleo. A, e tatau la ona faapea, e aafia loia lena, aafia foi ma le Fofoga Fetalai talu ai i le faalafiga. A lea ou te manatua lelei lava i le taimi lea, le fesili, o le a le mea ua faalafi ai? A, ia, sa faasalalau lava. Sa faasalalau lava i lena taimi. Ua fai le molimau a Sam ma taua ai ia le ala na vaai i ai. Ia, o le ala la lea e a foi na fesotia ia le tama lea. Ia, e O le fesili la, o le a la le mea ua oti ai fua le tama lea? A. O le a la le mea sese na fai? O le a le mea ua faalafi ai Sam? E manatua foi, o le tama lea na oti i le tafatafa o le fale lea sa fai ai ia le a foi le pati. A. Sa i ai foi la ia ituau i le pati. Ma puepue ata ai. E ma faasalalau mai ata ia na tatou vaai ai i na taimi. E pei la lana mea lea na feita ai tagata ia Sam, o ia ia Tuuau, o na ata ia na tapue ma faasalalau mai. Ia, o lea la ua oti i ina ia se tama lea. Fai loa le molimau o Sam na vaai i ai. O le pei la o le mafaufauga lea na maua mai i le taimi lena, ave loa i leoleo. A, o le manatu la o le taitai o le avatu loa lava omai loa e loka ia ia le ala. E le faapena ni amioga a leoleo. O le faiga faaleoleo e avatu loa, ona fai loa lea o suesuega. O lea la, e moomia ai e leoleo Sam. E toe avatu Sam e faatalanoa. Ia fesili loa ia leoleo, leaga ma matua manino le taimi lena. A, fesili mai loa ia ia Loi. Aua o lea na auala atu ia Laauli le molimau o Sam. Fesili loa ia Laauli, aua o Laauli lea na auala atu ai. Po o fea o i ai Sam? Ae tali Laauli, te le iloa. O mea uma ia sa sa manino i lena taimi. A matou la na te le iloa, o le ala lena lea na la faalafilafi solo ai ia ia tama lea, ia aua ne i maua e leoleo. Ae maua loa e leoleo, aumai loa fai le suesuega. Le suesuega la ia manino lelei le ia le ala o mea. A, aumai loa lea o Sam, o leoleo, fea sa tu ai? O i. Sa e vaai tino ai ia i. O le ala ma lana taavale lea. Ia ko la tu loa i i. O le faalavelave, e le i alu muamua Sam e vaai le mea. Faasino loa e Sam le mea na tu ai. Matua le iloa e Malifa. Matua le mafai ona na iloa ia le mea tonu lea na oti ai tama. E le iloa. E oo i se taavale na te le iloa. O i la lea na na maua ai loa e leoleo na e matua tele le pepelo lea na fai. A o le fesili, o le a la le mea na fau ai le pepelo? O le a la le mea na fai ai le mea lea? O le fesili tele lava lena sa ou manatu e e a foi e maua i i faamasinoga. Lea ua faamaonia e le talitonuina Sam. Afai la e le talitonuina Sam ma sese lana faapefea ona tuuaia ia ia Leala. O ai la lea na tuuaia Leala? A o le a le mea sese ua oti ai tama lea? Pau lava lana mea sese na fai, o le pue ata ma faasalalau. Ata o ai? O ata o latou ia. E le leai se mea o le a aafia ai fua Leala. Leai se mea o le a aafia ai fua matou. O matou lea e totonu i i o lea matou te E le fai, lea a foi, la iloa lelei lava e Fiame, iloa lelei e Laauli. O le taimi tonu lea o lea matou te, aua sa i i, lea matou te momoe i i, faasoloatoa. E iloa lelei lava e foi e Fiame, e iloa lelei e Laauli. E le alu ese se isi matou te momoe uma i i. A o le makilatila o le tuuaiga, a o la e fai i o, e ova ma le 10 maile le mamao o le alu atu lea e alu i o, ae oti le tama o tafatafa o le fale, oti tafatafa o le fale fai paki. Ae sa pakia ai foi i le tama puepue ata ai. E le la se mea o le a ala ai fua ona aafia fua le ala, aua e leai se mea e, a, leai se mea o leaga ai le ala po o i ai se, na o le pau o le mea, e le mea lea e tupu. O le mea lea e tupu, o le mea sese se tama na fai, o le puaka. Puaka la o ai? Ia o latou ia sa fai a latou faiga sila. Ma faasalalau mai ma ou tilotilo foi au i ai. A ou tilotilo i ai i le manaia o ata ma faiga osi ia na fai. O lana mea sese la lena na fai. Afai la e i ai tagata e ita i ai, e le o matou a na o tagata o le FAST e ita i ai. Ona ua faasalalau mai ia ata o latou faiga siva, latou faiga uosi, ua ogana. A o le o mo mea o le faaiuga a le Faamasinoga lea ou te alu atu ai. Lea ou te talanoa atu ai, e ese le maoae o le a foi o le faamatalaga lea na aumai i totonu. Ou te lagona la o i ina, lea na faavae ai le faaiuga a le Faamasino, e leai lava ma se mea e te i au aafia ai fua le ala. A o le matilatila o le tuuaiga e maoae. A o le fesili tele, a o le a la le mea na aafia ai ia le Palemia e faalafiga? Afai la na aafia i le faalafiga, o lona uiga e tatau ona toe fai se suesuega. A i ai la suesuega e toe fai, a o lea e a foi e i ai mea ia e a foi e ono masalomia ai e le Kapeneta. A, ia o le tali lena e leai se mea e toe faia. Ae o le mea foi la lena lea e matou talanoa ai matou, e tatau lava ona matou appeal ina le faamasinoga lenei. Leaga e tele mea ia, manatua e 9 lelei vaiaso. 9 lelei vaiaso o ou laga le mataupu lea. Ah. Faafesili e le Palemia po o silafia se mea na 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 oti ai le tama lea. Ah. O lea na i tonu atu lau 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 faamatalaga i le i le mea lea e sau i le pepa. Ah. Ae ou te faamalo foi i le i le Samoa Observer ua aumai si vaega lea, ae ou te le i faitau i le iuga. O lea e faatali se matou kopi. O le toe maua ai lea o isi, o isi manatu. A o le mataupu lenei, mataupu tonu lava lenei na mafua ai ona matou tauto. E le mafai foi ona matou nofonofo se i maua lava le sao o le mea na oti ai tua. E leaga e mamafa le solitulafono, o le oti, o le oti o tagata. Matou te le nofonofo la i le mea lea. E tatau lava ona ave lava i se tautaunuuga. O le upu foi lea e amia ia nei leoleo mai fafo. O le a faapea ona toe omai, le o tagata ai. Leaga o isi foi pepelo i luga o isi pepelo. O le matou la vaai, e le mafai ona, ia lea na saili atu nei i Niu Sila e isi tagata o le HRPP. E leai lava se, o le tali leoleo e leai se, se a foi se mea faapena ua oo atu ia latou. Talosaga. E lua la mea. O le o ai pea faapea ma faaleiloga ia, ia ma fesili i le Atua e fai e ia le iuga. Ae tatau lava ona ona tu ona aua ne i ne i manatua foi e sa i ai foi le oti i lou taimi. A lea na faasotia ai le tama lea o Lugalau o le Minisita, ou te le i manofonofo ai. Na fai lava si tautaunuuga. Tautaunuuga. O Brenda lea sa gafa ma lea e tau faifai mai ia matou. O ia lena lea sa sa gafa ma suesuega uma. Ma e oo lava i totonu o le oo lava i totonu o le o o faamasinoga le fai. O ia foi sa sa uma aumai ana fautuaga ia te au e faasola le tamaitiiti lea i Niu Sila, le molimau. I te i au maua atu oti lea na na ave ai i Niu Sila. A lea ou te vaai atu ua ese foi le mea lea ua tu ai Brenda. E moomia mo mea o loia faamaoni. E le o loia e manao i tupe, o tupe le olaga. A, e matua moomia mo mea o loia e faamaoni ma fefe e i le Atua fai le amiotonu.